Nyob zoo sawv dlawg na, hnub no yog ib hnub zoo kws nyob rua lub tab laj nyob tau muaj thaj tsam le kws peb plaub hlis no peb tsi tau pem twg. Neb muab koj lub mej kom. Peb tsi tau moog twg le. Kuj yog ib hnub zoo kws peb sawv dlawg tuaj moog tab laj, coj mej tuaj moog saib cov tab laj nyob teb chaws Amelikas no sam zoo caag na. Lub tab laj no yog nyob rua lub nroog Gulf nyob rua California na. Txoj tej tab laj los kuj zoo kawg na. Yog es tau yog muab teb toj xwb. Tab laj kuj moog ntau tsav ntau yam, tej no kuj muab hais tias kuj qheb ntau heev lawm. Ces tej no kuj moog khaub dluag. Lub tab laj no kuj muaj txhua txhua haiv tuab neeg tuaj lawm hab, xws le kws Hmoob, lug rua Mev, lug rua Amelikas dlawb, Amelikas dlub los kuj tuaj. Tej no puab kuj moog xab npum los moog no ntau yam kawg na. Ok, tab laj no puab kuj muag ntau tsav ntau yam na, xws le kws tej nyuag foos, tej nyuag tshoj foos tshoj, tej nyuag ub nyuag no, tej no, tej no, tab laj tej no kuj muaj xws le muag ntau tsav ntau yam khoom na. Cov kheej no yog kheej heev na. Kuj muag tej no kuj coj mej sawv daws mus saib ntawd, kuj muag ntau tsav ntau yam le no. Xws le tej nyuag khoom no tej nyuag xab tej nyuag ub tej no mus tag nrho lawm na. Lub tab laj no kuj muaj peb cov Hmoob tuaj mus khoom coob kawg lawm hab, uas tam sim muaj muaj kab mob ces tuaj mus tsis tshua tuaj pes tsawg hab, puab nyuam qhuav qheb ces rov qab tuaj tuaj sib tsis tshua lawm. Coj tej no kuj muag sofa hab, tej sofa no twb khaws khaws sim lug lawm, nws kuj tsis kho los ces zoo npaum le cov peb lab, ho nyob le ib ob xyoos peb ces puas tag lawm hab. Mus saw los ntau tsav ntau yam. Tej no yog ib lub tab laj Hmoob na. Peb cov Hmoob kuj tuaj nyam muag khoom ntau ntau kawg lawm hab. Nyob between ntawm lub zog Xav Tawj hab Sacramento no, nyob thaj tsam no teb chaws no lub caij ntuj kub no yeej su hab yeej kub heev na. Tsis yog tas tsis kub, yeej kub kawg li. Nov yog ib lub tab laj Hmoob na, mus txaus ncai mus ub mus no, mus tshuaj mus qhob phiab tej ub tej no, sawv dlawg kuj tuaj mus ntau kawg lawm hab. Kuj muaj txhua tsav txhua yam li no. Tej no kuj muaj hlau, kuj muaj ub muaj no. Kuj muaj peb cov kwv tij Nplog puab tuaj yuav tab thom tej nav hab. Tam sim no nyob teb chaws Amelikas no puab kuj ua tsis tshua tsuj heev lawm, txhua tsav txhua yam kuj qheb zuj quas zus, tab laj tej los qheb zuj quas zus lawm hab na. Kuj rov qab muaj mus khaub dluag tej hov lawm hab. Tej kuj yog tej tuab neeg txawv teb chaws, tej tuab neeg Mev los kuj mus tej. Teb chaws Amelikas no puab kuj muag li no na. Zaub mov feem ntau puab tsis muag li, sab ntuj qub qab koj pais txug koj yuav tau. Puab muag puab noj li xwb. Tsis tau saib tas puab muag cas koj mus yuav koj online li, koj mus noj kiag xwb na. Lawv kuj mus saw, tej no kuj muaj zaub mov feem ntau, muaj zaub mov Suav tej hov, hab zaub mov Mev na. Teb chaws no no ces lub caij no ces tuab neeg nyiam hnav cov tab thov tau no xwb, ces yog kab khaab seeb kub kub heev. Tab sis mas nyob rau peb nyob sab California no mas nws kub xwb, kom nws ho rau tsis vum, ces kub ces kub mob mob heev, ces tuab neeg kuj nyiam hnav tej yam kab khaab seeb li no. Ho tej choj ces sawv daws kuj tuaj yuav cov no kaus, tab sis mas feem ntau no ces cov choj no no ces tuab neeg kuj nyiam kaus kawg, kom ib co kuj nyiam yuav cov peg lab hab, rau qhov tas nws txawv mus rau cov plaub tej hov. Cov muag ntaub no feem ntau yog India na. Peb cov kwv tij Hmoob kuj nyiam tuaj yuav kawg lawm hab. Tim no kuj muaj ib lub lab muag ntaub hab India hab. Khoom muaj ntau heev lawm na tej no na. Rov qab mus no mus ua kab tib lawm. Kuj muag tuaj face mask tej looj ntsej muag no ntau kawg na. Suav dlawg yeej hnov has tas zoo nkaus li teb chaws Amelikas no mas muaj mob tus COVID-19 no coob tshaj plaws, tab sis mas Amelikas kuj, cov tuab neeg nyob teb chaws no kuj nyob li no mus, kuj nyob li no mus, tus looj los kuj looj, tus tsis looj los tsis looj, kuj tsis tshua khe li hab. Ib co kuj nyiam looj hab, tab sis ib co yeej tsis khe looj li hab. Looj no ces puab tsis khe looj, puab lub neej no ces puab xeeb xeeb txob hab, ib co kuj nyiam looj hab. Puas yog peb cov Hmoob, peb cov tuab neeg Asia no ces feem ntau puab yeej nyiam looj hab, rau qhov tas puab yeej paub tas tus mob zoo li cas na. Muaj ntau tsav ntau yam tam sim no ces txhua tsav txhua yam nyob teb chaws no ces puab rov qab reopen tag ces zoo nkaus li tus nyob rau no mus tag lawm na tej no na. Tuab neeg kuj tuaj tab laj coob kawg lawm. Suav dlawg hnov tham has tas zoo nkaus li tus mob mas ua li hov kom tuab neeg kuj nyob tuab neeg li no lawm. Xws li tus mej pum pum puab pab puab ces tuab neeg kuj nyob tuab neeg li no lawm hab na. Khoom kuj mus ntau heev li lawm. Kuj lub neej, peb lub neej kuj tig rov qab los ntau heev li lawm na. Txij li thaum lub 3 hlis rau tam sim no nws kuj hloov ntau heev tab sis mas tam sim no txhua tsav txhua yam kuj rov qab tig los zuj quas zug. Xws li kws zoo li mej pum no, tej tab laj no tuab neeg kuj coob kawg li lawm. Yav ntsag ntej ua mas yeej tsis tshua muaj neeg tuaj tab sis tam sim no ces zoo nkaus li kws puab rov qab qheb tej tab laj no no ces tej tab laj no nws kuj muaj neeg coob kawg li lawm. Tsis zoo li yav tag los hab suav dlawg kuj tham has tas txaus txaus ntshai hab no tab sis mas tus mob no kuj txaus ntshai hab, kuj tsis tshua txaus ntshai hab, rau qhov tas puab cov tuab neeg nyob sab teb chaws no puab muab chwv tas tus kab mob no zoo nkaus li kws yuav luag effect puab lub neej tsis tau, ces puab tsis tshua khe li hab na, puab nyob li no mus lawm xwb tuab neeg na. Ntau tsav ntau yam na, kuj muag txawv li kws sab lub ntuj qub qab. Teb chaws Amelikas no puab muag zoo no, ces cov zaub mov no no ces yog zaub mov Suav na. Peb Hmoob kuj nyiam noj kawg, neeg tawv tawv los puab kuj nyiam noj kawg, Amelikas los puab kuj nyiam noj kawg li na. Seb suav dlawg ua like yuav xwb, vim yog puab cov tuab neeg no lub caij no kuj kub, ces puab cov tuab neeg no puab kuj nyiam noj nyiam haus li tej zaub mov zoo li no hab. Vim yog zaub mov no mas muaj ntau ntau yam, xws li tus zaub mov Suav, zaub mov Nyab Laj, zaub mov Hmoob tej los puab yeej nyiam noj kawg li. Kuj zoo rau suav dlawg nyiam noj kawg li hab na. No, on my face. Coj mej mus saib pem no, teb chaws no puab kuj cas ua yub ntoo tej coj los muag kwv tej no, xws li paj txiv tuaj los muaj Tej no txiv maj nau los tej no cog muag ntau kawg lawm hab. Poj niam kuj nyem yuav coj mus cog kawg hab. Nyob ntawm seb koj nyam twg, nyam twg hab. O mañana. Oh, sí, muy cierto, mañana. No puab kuj muag ib kis tsaws lawm kawg no. Sab tim no puab kuj muag cov Hmoob tas lev no kuj tsis yog lev hab, yog cov qhuav puab coj puav tsev na. Txawm lawv kuj muag choj muag ub muag no. Hnub no puab cov kuj suv qhov so, muab has kub kub kuj tsis kub kub hab, tab sis yeej kub hab. Tej zaum kuv xav tas tam sim no pes tsawg yeej nyob 80 tawm na thiab. Puab muag ib ke ib ke ib ke li no, ces ob ke pem no yog puab muag txiv mab txiv ntoo na. Mas coj mej mus saib puab muag txiv mab txiv ntoo teb chaws Amelikas no yog muag li cas. Feem ntau mas yog muag lab xwb, hnov Hmoob kuj hu tas tab laj tshav pom no ces puab kuj muag ib nyuag kev kab li no. Lub caij no yuav txug summer tag tag li, tawm coob heev li lawm na. Xws li qhov mej pum nuav no ces yeej tsis yog dab tsi, tuab neeg yeej tsis ntshai kab mob li na. Suav dlawg coj coj li no ces peb ca le use to li no lawm hab, peb tsis tshua care lawm hab. Coj mej mus saib puab muag txiv mab txiv ntoo muag li cas. Lub caij no txiv dluaj kuj sav lawm, cov txiv dluaj teb chaws no luj heev na. Kuj muaj txiv lees tswb hab, txiv lees tswb yog puab cog sab Florida tuaj. Koj tuaj los xav? Puab tuaj kom puab nyob tod. Puab ntseg tsheb tod. Muag txiv tsaum npua, muag li no, tej txiv no los kuj muag li no, muaj txiv lees tswb hab. Kuj muag tej no txiv mab txiv ntoo mas ntau kawg lawm. Txiv dluaj muaj ntau hom na. Cov no puab txiv dluaj dlaaj. Cov txiv dluaj dlaaj no ces feem ntau puab coj los ua khoom khoom xwb, tab sis mas tuab neeg nyiam noj txiv dluaj dlawb, txiv dluaj dlawb no ces tuab neeg nyiam noj dlua, tab sis txiv dluaj dlawb no ces nws ho sav sai tau lawm ob peb hnub xwb ces nws mus taag lawm hab. Yog koj tsis noj sai hab, ces cov no txiv dluaj dlawb. Lleve su jamaica, tamarindo, chile seco, pásele. Meskas puab kuj nyiam noj cov txiv pos no. cov neeg txawv teb chaws xws li kuv tsis hais tuab neeg Mev puab nyiam noj noob taum kawg na, Mev puab nyiam noj noob taum. Noob taum yog koj tsis txawj ua kuj tsis qab hab, koj txawj ua kuj qab hab, kuv kuj noj kawg kuv tsis txawj ua, puab ua tau kuv yuav coj noj hab. Suav dlawg lub neej rov qab tig lug rau normal na. Mus tib lab tej tib ntsuab tej no ntau kawg li.